Hurricane galtai ci mawk leng refugee dan dektak pian ahi ve. Tuni October kha ni 8 ni a Florida nuai lam pana tua lau ang kitai khia to ziahziah. Tua pen va tuak suk kha ing ei. Amau lau bel Hurricane Milton a kici pen hong pai in ah Tampa panin ah Orlando hong nawk to ding. Zing ciang maw? Tu laitak pen sun hun hi in ah zing ciang nawk ding pen nangawn pen mi hong tai to ziahziah tai ve. In a paisuk lam pen bel tawm mahmah, I-75 in ah kipaisuk khat le nih bek kipaisuk in ah amau bel hong paikhia to ngeingai. Tua tak kileh tuah kha ing ei. Florida lam panin ah tuni teng pen Florida a nen a meh border lian maw, a ne sat lian. Hi in ah no teng tai to zuazua mawk le cin kua teng om nawn mawk ding. Inn tekte om kei le bang ci mawk ding. Ei zong a hurricane lau lo hi sam lo a, hiang a nasep pai ta pai lo phamawh ciang kipai suk hi in ah amau bel a hampha pai khia thei. Florida kam lai bang phawk zen ing ei. Hurricane khawm ciang a khualzin leng khia pah, vacation tai khia pah. Tua tua ciang khat i de ve. Hih hurricane pen Milton a cih pen hong lut ciangin ah, Tampa pan hong lut ciangin ah category 3 hi ding in ah nai khat tai 110 pan 129 kikal ah a khauh. Tua tang pai teh guah khawng zu kei ziahziah ding, tua teng a lau a tai khia to hi. Amah ngei nung in ah Helene a cih khat tua tang nawk to hi ven, sawt nai lo deuh. Lam gei a kisia tampi tak singkung a kipan saibuat tuamtuam khong a hih nai lo tampi tak a om hi ven, tua teng man nai lo a. Tua zah mah a hat ding khat hong lut leuleu. A nih veina suak ei. Kina gen mahmah bibel uh. Shelter pai ding khawng, 911 sam lo ding a phone sap nading khawng ci dan. Message hong tung ziahziah. A ciang than paih zong i zat leh sum piak kul lo than paihte a mawkna free a kihong kipai thei ci lai in ah. Nasa taka kiging mahmah hi ve.